John bhí an páirtí altrí na hasairithe bunithe don chud is mó I maiile clia. Cé an tionachar nó cé fiú an ide ólaíocht a bhí acu ag an am? Náisiúnachas agus bhíidir cumádach agus I bhábhar rudaí mar bachanna trádála, séir trádáil agus rudaí eile mar sin agus ag géirí ag caint go láidir faoi sin a bheith neamh splach agus I déanamh ar chuid airí agus na riachtanis a bhí a going a tholáthir sin féin rudaí mar sin. Dair glob go pointe áirithe, dair glob cúpla cóirlóirí baile agus cóirlóirí conda a bheith tofa. Ach tríd agus bhíidir go fáir lehan fud fáid na tíre, bhí nuachtáin nó irisleir a cá, agus eile agus ach go náisiúnta mar hampla ní raibh teachtadála cá riamh agus rudaí mar sin. Gárod simúil fuha. Is trom eiscoch túil iad ó heh na Gaelinge de, mar go dtí an látá nniuhán, duine atá ag caint agus ag ghlacha seasamh den ete dheis, den fíor ete dheis, ní ró winnic a míon Gaeilge có. Is eiscocht túil I teacht ghine den chreidirh den sais politíocht sin agus Gaeilge bheith ge nó a cé. Is a leid is cumalób an Gaeilge nó go rialta is fualó tá an gráinecha an Gaeling. Bíoch is go bhfuilid ag muíomh go bhfuilid ann agus I ghlacha seasamh chun féinúlacht éireannach a chosint. Agus ag tuairt chur fannic daoine go bhfuil ar féinúlachas I mbaol, ach ní muininn siad leis an Gaeilge, ní ró winnic a bhaininn siad leis an Gaeilge. Agus dúi sin rud simúil faoi altrí na hasairithe mar bhí siad san really ag ddíiristeach an Ghaeilge agus ag géirí an Ghaeilge úsáid agus a chur chun tosaí agus go mé sin mar cinneal príomhhangan na tíire seo. Cinnte. Agus an rud eile fuha agus an rud atá mónta I measc a grúpi den fíor ete dheis ná an scoilt. Verber a dearc Brendan Behan fadó chlár na hibre sé an príomhábhir alte héan item 1 le split. So sin you know, agus nó I bhí neart scoiltine agus díine gaiirí as le go faragach agus eile ag siúlamach agus eile. Well, Tían muid an aisteachas ag fás I ddíorthaí áirithe ar fud na Eorp agus páirtithe leis an ideolaíocht se inis ag leor rialtas ar fud na Eorp. Go dtí seo mar luí tú ní raibh mór an raphaintteach ag na páirtithe ar an ETS sna téachán an seo ach an jocu athrú teachtar sin John. Well, sinné simúil tá suas le letas éon tíre de builstáid a chuid an Aontas Eorpach ina bhfuil an páirtithe den ete dheis buinteach leis an rialtas agus tá go láidir mar hampla sa ghearmáin agus an rank I láthir na huaire. Níor táhaach dornáin de cóirlóirí it's na táchain áitiúile mí an bheitheh fés a fithe caithear níor táhach aine chuig dáil éireann. Ach agus seo pointe láidir a déanann an túidir Pádraig ó Ruarc I Bournemouth. Tá se ará déadach sé táilú in éon tír ar fud an crinne agus ní is tá se thar bheith buailech a bheith ag ghlacha leis an tóirib go bhfuil éire eisceach túil tá sé eisceach túil le láthir na huaire ach ní thonin é sinnas arágur amach an seo go déadach athrúthchacht ar sin agus de réir déanal sé cás láidir a féchant ar na hirsmí starre agus an go raibh díine den ete dheis go láidir ó am go chéile sa tír seo
agus tá an buil sin ann I gcónaí agus caiimiid bheith ar an ardil go háirithe chun an déon lethas a chosint.